Si tu me cherches, j'explore le chaos. Comme on explore un lieu sacré en s'en imprégnant. Voilà mon objectif de vie du moment. N'en avoir aucun. Dans le chaos, j'avance, mais je recule aussi. Et puis je flirte avec les hauteurs et les profondeurs. Je l'observe sous toutes les coutures, j'y évolue comme je veux. Je fais défiler les décors et puis je m'envoie dedans. Je fais défiler les regards et puis je me noie dedans. Je fais le plein de vérités qui m'échappaient et puis je me défile jusque dans la matière noire. Et quand se pointe cette manie agaçante de tout remettre à sa place, je me fais un croche-patte. Je m'observe tomber et le chaos m'avale. Et c'est moi qui me digère. Dans le chaos, je suis la spectatrice, mais je suis l'actrice aussi. Et puis quand je fatigue de passer de l'un à l'autre, les deux se réunissent et je reste seule avec le feu sacré. Et le chaos m'explore. Si tu me cherches, j'implore le chaos, comme on implore un lieu sacré en se dépouillant. Dans le chaos, je meurs, mais je nais aussi. Et puis j'implore le panel des émotions disponibles à chaque fois que je doute de mon existence. Je n'ai plus de rôle, plus de mission, je n'ai plus de genre, plus d'orientation, je n'ai plus de lien, plus de nom. Je suis celle qui rit et celle qui pleure, je suis celle qui hurle et celle qui se tait, je suis celle qui a peur et celle qui se dépasse. Je suis celle qui mord et celle qui cicatrise, je suis celle qui part et celle qui arrive, je suis celle qui vole et celle qui se rend. Et puis, je ne suis plus aucune d'entre elles, je n'agis, ne réagis plus. Et moins je pense aller quelque part et plus j'y suis. Je ne saurais pas dire où c'est, pourtant c'est chez moi. Et tant que j'y serai, ce sera bien. Et quand j'en bougerai, je découvrirai un autre chez moi. Ce qu'il faut perdre de sens pour retrouver l'essence. Si tu me cherches, j'explore le chaos, comme on explore un lieu sacré en se découvrant illimité, éternel et libre. Je me travaille corps et âme pour me présenter dans la version la plus grandiose de qui je suis. Le jour où tu me trouveras, où je ne t'attendrai pas, où tu ne me chercheras pas, où je n'aurai plus d'attente, où tu n'auras pas besoin de moi, où je n'aurai pas de réponse, où tu n'auras pas à faire tes preuves, mais que le chaos nous rassemblera et que tout fera sens. Peut-être engendrerons-nous une étoile, peut-être un plus grand chaos. Peut-être qu'on ne cherchera pas plus loin que là où quoi que ce soit nous emportera. La douleur est une illusion d'optique. La douceur est une illusion d'optique. La dyslexie est un luxe dans certains cas.
Se payer la tête du monde est une marque d'affection qui soulage sans laisser de bleu. Il n'y a pas de maladie honteuse, il y a des maladies qui n'en sont pas. Illusion d'optique. Corps qui refuse d'avaler, fellation qui échoue sur l'oreiller. Les hypersensibles ont mal à des protubérances invisibles, du coup ça compte pas. Les dépressifs sont des narcissiques qui ont usé le miroir du côté grossissant. Si ton corps pouvait porter plainte, tu terminerais derrière les barreaux, mais lui aussi, le con. C'était mieux avant quand les poules avaient des dents. Les idées reçues sont détraquées. Un truc qui remonte à la surface, un truc rentre dedans. Parfois, les coups de pied au cul font couler. Illusion d'optique. Le rouge ressemble parfois au vert, le non veut parfois dire oui, mais la réciproque est beaucoup plus vraie. Va savoir ce qui se trame dans les histoires qui parlent de toi, mais ne te regarde pas droit dans la horte, dans tes bottes. Même ta propre bobine se débine quand il s'agit de remonter le fil du temps, de trouver sa place. Tu préfères dire la vie est dégueulasse. Tu préfères dire excusez-moi. L'inconscient a le dos large mais pas les épaules. Va voir ailleurs si tu y es plus. Illusion d'optique. Le bruit ressemble parfois au silence, les sourires sointent par-dessus. Cela dit, on n'est pas en sucre. Suffit d'un imperméable, pas besoin d'être souple pour prendre ses jambes à son cou. Il n'y a pas de bonne raison, pas de prétexte valable quand c'est toi-même qui te toise dans le miroir. Brise-le. Colle ton poing dans ta propre existence, du sang dans le lavabo, des larmes sur les joues d'autrui. Viens, vaut mieux que deux, tu verras. Ce n'est pas ce que tu n'as pas dit, mais la manière dont tu t'es tu. Illusion d'optique. Les promesses, même gravées sur un banc à la pointe du canif, il y a toujours un cul qui finit par s'asseoir dessus. L'émotion est un trompe-l'œil que le temps fait passer même de travers. Ça glisse ou ça crisse. Va croire en quelqu'un d'autre si toi-même tu sais pas faire. Le bitume dégueule par-dessus la neige qui fond. Le chat miaule depuis 1 heure et les crocus hésitent. Il n'y a pas de test paternité pour la connerie. La vérité est obsolète. L'amour est une illusion d'optique. La mort est une illusion d'optique. La folie est un luxe d'être humain.
Je me fais des scènes d'intérieur. Il y a des veines qui gonflent et des artères qui se bouchent à chaque fois que je me prends en flagrant délit d'infidélité à moi-même. Je me fais des crises existentielles. Je me soulève le cœur, je me prends la tête. Alors je fais quoi là, hein? Je me lève ou bien je me couche? Et je suis qui là derrière ce matricule quand ça va barder? Je fais des nœuds avec mes nerfs, on dirait une épée ou c'est peut-être une fleur. Ah tiens, non, c'est un signe. Je me casse les organes vitraux pour voir la couleur de la lumière et sentir le parfum de la liberté. Tiens, on dirait les yeux de ma mère ou peut-être la voix de mon amant. Ah non, c'est inédit. Je m'excite. Je me fais des escape games en solitaire. Je m'explore jusque dans les entrailles. Je cherche des indices ou de bons alibis au fond de l'inconscient. Enfin, n'importe quoi qui ferait sortir les murs de leur rond. Je cherche des réponses ou peut-être la bonne question. Ah tiens, non, c'est rien que la petite bête qui fait diversion à chaque fois que je me quitte sans demander mon reste. Mon reste. Alors j'en suis où là, hein? Dans le décor ou juste au cœur? Et pour qui je me prends quand je me mets hors de moi? Eh moi là-bas, quand il n'y aura plus assez d'histoires à ruminer, quand il n'y aura plus assez d'arguments à appuyer, quand il n'y aura plus qu'à vendre l'âme, il y aura encore le feu intérieur. Encore le feu intérieur. Alors de quel bois je me chauffe quand je m'accorde le droit de me tromper de lieu et de moment avec perte et fracas? Je me livre la guerre. Ah tiens, non, c'est l'amour que je me fais. Ne laisse jamais personne t'éteindre. Tu es né pour briller. Fuis tout ce qui t'éloigne de ta voix intérieure, même s'il nomme ça égoïsme. Méfie-toi des gens sympas qui ne veulent que ton bien. Ne laisse jamais personne t'allumer à sa guise non plus. Laisse-toi tomber quand tu es fatigué, laisse-toi aller au pathétisme. Il fait bon, parfois, filer un mauvais coton en bonne compagnie.
On entend mieux la lumière dans le noir. Et puis, quand tu te sentiras, fais-toi la douceur. On n'a rien inventé de mieux quand les temps sont durs. Tu es né pour briller, mais pas tous les jours, mais pas par tous les temps. Fais-toi ce qu'il faut de taches, de bosses, de fêlures. Donne-toi le luxe du relief. Ne laisse jamais personne juger de ton éclat. Chacun avance par sa propre lumière. Les éclairages extérieurs ne sont que des points d'étape. Tantôt on est phare, tantôt naufragé. Ne laisse jamais autre chose que ton cœur te guider. Le temps n'est pas compté. On ne jouit jamais qu'au présent. Tu es né, as appris à parler, à marcher. T'es-tu trouvé? Que t'es-tu dit? Ne laisse jamais personne t'étreindre si c'est pour t'étouffer. T'en croiseras qui font de l'amour une prison, qui transforme la paix en enfer. Ne laisse jamais personne t'apprendre la vie telle qu'il l'a définie. Tu es né pour crier ta singularité. Ne laisse jamais personne enfreindre ton périmètre de sécurité. Va voir ailleurs à chaque fois que tu es sûr de toi. Va te faire mettre ce qu'il faut de vie pour vibrer. Tu es né pour réparer l'étoile que tu es et réapprendre à faire l'amour à la voie lactée, même s'il nomme ça illumination. Ne laisse jamais personne t'éteindre à la force de ses peurs. On n'a rien inventé de mieux que la conjugaison du verbe aimer pour se pendre aux branches du possible. Le temps se chargera des faux-plis. Tu portes en toi un pays qui n'apparaît pas sur la map monde. Tu portes en toi une langue qui ne s'écrit pas, qui ne se dit pas. Une langue libre que chante parfois le vent, que dansent parfois les nuages. On essaiera de remettre tes pieds sur les terres d'un pays, de te suspendre à un étendard, de te soumettre à un hymne. On essaiera de t'apprendre une langue avec des molaires, avec des incisives, les lèvres trop occupées à parler pour embrasser. On essaiera de te faire croire que tu ne portes rien en toi, qu'un pays qui n'apparaît pas sur la map monde n'existe pas,
qu'une langue qui ne s'écrit pas, qui ne se lit pas, n'existe pas. On essaiera de faire germer en toi l'idée que tu n'existes peut-être pas, que tu as besoin d'une foule, d'un pays, d'une langue pour prendre corps quelque part. On essaiera. Tu y croiras sans y croire quand, fatigué de défendre un pays, une langue niée, il te semblera plus reposant de t'effacer toi-même de la map monde, de ne plus t'écrire, de ne plus te dire. Tu essaieras. On te croira sans voir le pays et la langue que tu portes en toi, te rappeler à toi-même la force terrible et superbe à la fois qui est la tienne. Mais crève à chaque fois que tu renonces à ses yeux, que tu dis non à ses reliefs, que tu dis non à ses inflexions, pour un horizon monocorde en noir et blanc, où ils te perdront de ton plein gré. Mais tu portes en toi quelque chose qui tremble à chaque fois que tu te résous à appartenir à un pays qui n'est pas le tien, à une langue que tu ne comprends pas. Tu portes en toi quelqu'un qui vit dans le même pays, qui parle la même langue, qui dit je n'existe pas encore, mais je ne suis pas loin. Merci à Babette d'avoir géré entre les sons que j'avais apportés des musiciens avec lesquels je travaille. Et la plupart des textes sont extraits du recueil « Ce n'est pas ce que tu n'as pas dit, mais la manière dont tu t'es tu » qui est paru en juin dernier aux éditions Lunatique. Et si ça vous intéresse, j'ai sur moi 3 recueils. Donc celui-ci, Scène d'intérieur sans vis-à-vis, et calendrier de l'Avent du monde d'après, qui a été publié chez Maelstrom en septembre dernier. Je vous remercie pour votre écoute. Merci à Alban et Maxime pour l'invitation. Et bonne suite.